Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried 2 gwestiwn ychydig yn anoddach ar theoremau'r cylch. Nawr i gychwyn, gadewch ni edrych ar y cwestiwn yma. Mae'n gofyn iddyn ni ffeindio yr hyd A sydd yn fan hyn. Mae be dyn ni gael yn y cwestiwn? Dyn ni'n cael cylch, a mae gennym ni 2 gord yn croes torri. Dyma un ohonyn nhw, a dyma'r llall. Mae yna 3 hyd yn cael yr eid, 12 cm, 4.1 cm, 16.4 cm, a dyn ni eisiau ffeindio'r hyd A yn fan hyn. Nawr, cyfrinach y cwestiwn yma yw ychwanegu ychydig yn fwy o linellau i'n helpu ni. Nawr, dwi am ychwanegu cord y fan hyn ar y chwith, a mae hynna'n ffurfio triongl ar y chwith i fan yma. A dwi am ychwanegu cord arall ar y dde fan hyn, sydd yn ffurfio triongl llai yn fan yma. Nawr, mae'n bosib dangos fod y 2 driongl yma yn driongla cyflun. Nawr, mae'r 2 ongl yma'n gyntaf yn amlwg yn hafal, oherwydd maen nhw'n ongla croes fertig, felly neu farcio nhw efo arc a sengl fan hyn i ddangos fod nhw'n hafal. Wedyn, os neu ychwanegu cord arall yn y gwylod y fan hyn, efo llinell doredig tra hyn, mae'r cord yma yn ffurfio'r segment yma. A mae gennym ni theorem cylch sydd yn deithio ni fod onglau yn yr un segment yn hafal. Ac felly mae'r ongl yma yn y segment yn gorfod bod yn hafal i'r ongl arall yma, sydd yn yr un segment. Ac felly, os na i ddefnyddio arc a dwbl tra hyn, mae'r ongl yma yn gorfod bod yn hafal i'r ongl yma. Ac wedyn wneud yr un fath, os na i droi y papur ben i lawr yn nawr, os na i ychwanegu cord arall yn fan hyn, eto fy llinell doredig, mae'r cord newydd mae rwan yn ffurfio'r segment yma, ac eto gan ddefnyddio y ffaith fod onglau yn yr un segment yn hafal, mae haid yr ongl yma bod yn hafal i'r ongl yma fan hyn. Felly na i ddefnyddio arcau efo 3 neu 2 arc i fan hyn i ddeud fod yr ongla yma hefyd yn hafal. Os na droi y papur nôl o amgylch wan, gael gweld y cwestiwn yn ôl, dwi wedi dangos nawr fod y 2 driongl yma'n gyflun, oherwydd maen nhw'n rhannu yr un ongla. Arc sengl, dwbl a trebl ar y chwith, arc sengl, dwbl a trebl ar y dde. Ac felly gan fod y trionglau yma'n gyflun, mae yna ffactor graddfa sydd yn mynd â fi o'r triongl bach i'r triongl mawr. Na edrych ar y hydoedd dwi wedi gael. Yn y triongl bach fan hyn, mae gennym fi hyd 4.1 cm sydd rhwng yr arc sengl a'r arc ddwbl. Yn y triongl mawr, yr hyd sydd rhwng yr arc sengl a'r arc ddwbl ydy 16.4 cm. Ac felly y ffactor graddfa sydd yn mynd â fi o'r triongl bach i'r triongl mawr yw yr hyd mawr 16.4 cm rhannu hefo'r hyd bach 4.1 cm. Wel, mae hwnna yn troi allan i fod yn 4 union. Mae 16.4 4 gwaith y fwy na 4.1. Ac felly, os dwi eisiau cyfrifo yr hyd A'n fan hyn, nawr yn y triongl bach mae hwnna'n hyd rhwng yr arc sengl a'r arc trebl. Yn y triongl mawr, yr hyd sydd rhwng yr arc sengl a'r arc trebl ydy'r 12 cm yma. Ac felly, i gyfrifo maint A, be dwi angen wneud ydy cychwyn hefo'r hyd mawr, yr 12 cm, a rhannu efo'r ffactor graddfa mwyn cyrraedd 3 cm, sef hyd A yn y triongl bach yn fan hyn. Ac felly, 3 cm yw'r atab i'r cwestiwn. Yn yn ail gwestiwn ni, mae'r diagram yn dangos cylch gyda dy yn 30 cm. Wel, gan ei gael labelu hein i fewn. Mae yna hyd dy i yn fan hyn yn 30 cm. Wedyn, mae gennym ni hyd e i dy o 40 cm. A wedyn mae gennym ni b i yn 35 cm. Yn tas ni di ffeindio hyd o A i B, sef yr hyd yma yn fan yma. Nawr eto, y gyfrinach ar gyfer y cwestiwn yma yw ychwanegu llinellau fewn i'n helpu ni. Dwi'n ychwanegu cord yn mynd o A i E yn fan hyn, a hefyd cord yn mynd o B i D yn y fan yma. Ac eto, y syniad ydy fan hyn, dwi eisiau ddangos bod yna 2 driongl yn gyflun. Y 2 driongl tro hyn
ydy'r triongl bach BDC a'r triongl mawr AEC. Nawr, mae'r ddau triongl yma yn amlwg yn rhannu un ongl. Mae yna ongl sengl yn fan hyn wedi'i farcio sydd yn gyffredin. Na wedyn, os na i ystyried yr ongl BDC yn fan hyn, os na i lebelu'r ongl yna hefo x yn fan hyn, dwi'n gwybod be ydy'r maint o'r ongl yna. Ond gan fod EDC yn llinach syth, dwi'n gwybod fod maint o'r ongl yma fan yma yn gorfod bod yn 180 gradd tynnu ffwrdd yr x yn fan hyn. Ond wedyn, sylwch beth sydd gennym ni fan hyn. Mae gennym ni bedair ochr cylchol A, B, D, E. Mae'r pedwar fertig y pedair ochr ar y cylchyn. Dwi'n gwybod fod onglau cyferbyn mewn pedair ochr cylchol yn adio i 180 gradd. Ac felly, mae'r ongl E a B, os ei weithio allan yn fan hyn, yn mynd i fod yn hafel i 180 gradd tynnu ffwrdd yr ongl yma fan hyn. Felly tynnu ffwrdd 180 gradd tynnu x. Ac os ei ddelio hefo hyn yn awr, 180 gradd, o fod ei dynnu 180 gradd i ffwrdd, a tynnu minus x, mae hynna'n golygu fod fi'n adio x. 180 tynnu 180 yn ddim byd, ac felly mae maint ongl E a B yn x. Ac felly fydda i farcio'r ongl yma fan hyn hefo x. Fe dyna i wneud tebyg hefo'r ongla sydd ar ôl. Yr ongl D, B, C, os na i labelu hwnna hefo'r llythyren neu'r newidyn Y, yn defnyddio'r llinach sydd A, B, C, fydda i weithio allan fod yr ongl yma yn 180 gradd tynnu Y, ac eto gan ddefnyddio'r ffaith fod ongla cyferbyn mewn pedair ochr cylchol yn adio fyny 180 gradd, mae haid fod A, E, D yn 180 tynnu yr ongl yma, wel, yn dilyn yr un dull, byddai hwnna'n disgyn allan i fod yn ongl Y yn fan hyn. Ac felly, os gael labelu'r ongl yma'n Z yn fan yma, beth sydd gennym fi nawr ydy dau driongl cyflun. Mae gennym fi'r triongl bach yn fan hyn, sydd efo ongla X, Y a Z, a mae gennym fi driongl mawr, sydd eto efo ongla X, Y a Z. Felly maent yn driongla cyflun. Ac felly, fel yn y cwestiwn gynt, mae yna ffactor graddfa sydd yn mynd â fi o'r triongl bach i'r triongl mawr. Nawr, yn y triongl bach, mae gennym fi wybodaeth yn fan hyn am yr hyd 35 cm yma, sydd rhwng ongla Y a Z. Yn y triongl mawr, yr hyd sydd yn mynd rhwng ongla Y a Z ydy'r hyd mawr yma fan yma, sydd yn 70 cm, cyfanswm y 40 a'r 30. Ac felly yn fan hyn, y ffactor graddfa i fynd â ni o'r triongl bach i'r triongl mawr, ydy'r hyd mawr sydd rhwng Y a Z fan hyn, 70 cm, rhannu hefo'r hyd bach sydd yn mynd rhwng Y a Z, sydd yn 35 cm. Ac felly mae'r ffactor graddfa yn gorfod bod yn 2. Nawr cofiwch beth ni eisiau ffeindio ydy'r hyd A, B yn fan hyn. Nawr fydda i ddim ffeindio hwnna yn syth bin, ond mi fedra i ffeindio yr hyd yma yn y triongl mawr sydd yn mynd rhwng X a Z. Nawr, os dwi'n ystyried yn y triongl bach be ydy'r hyd rhwng X a Z, hwn ydy'r triongl bach, yn y triongl bach rhwng X a Z ydy 30 cm. Ac felly, yn y triongl mawr, yr hyd AC sydd yn mynd rhwng X a Z, mae hwnna'n cael ei wneud drwy ystyried yn y triongl bach, yr hyd rhwng X a Z, 30 cm, a lliosi fo'r ffactor graddfa, sydd yn 2, mae'n erid hyd AC iddo fi o 60 cm. Ac felly mae'r pellter yma o A i C i gyd yn 60 cm. Wel os felly mae'r hyd dwi angen, AB, mae wedi cael ei reid drwy gychwyn efo'r 60 cm yma, tynnu ffwrdd y 35 cm sydd rhwng B a C, a mae hwnna'n mynd i reid ateb terfynol iddo fi, hyd AB yn 25 cm. Cyfle nawr ydych chi rei cynnig ar y math yma gwestiwn. Ceisiwch ffeindio'r atebion i'r cwestiwn sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Unwaith ydych chi rei cynnig arni hi, gewch chi gymharu'ch ateb chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin.
Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.